Nyob zoo tsoom phooj ywg na, hnub no tsis muaj dab tsi ua ces kuv rov qab tso kuv tus nyuj ntxhov rau nej saib na. Loj thiab dua ntev siab kawg kiag li na. Zoo no na, no kuj ntev kawg kiag li lawm, thiab dua ntev tiag tiag li. Ua los tso tus loj rau nej saib na cov phooj ywg na, tus no ces tawg loj xoom khuav kiag na. Loj thiab dua ntev tshaj plaws li, siab tas tas li. Yog tau muaj 10 tawm hnub no ces hnub no noj zaub tsau lawm tab sis zaub tag lawm ces ob tug nyuj yuag na. Kuv tso rau nej saib. Yog tus neeg nyiam nyuj ces niaj hnub tsom nyuj xwb los nej cov xav cas na cov phooj ywg na. Tsis muaj hauj lwm mus ces niaj hnub tsom nyuj nej saib, cov nyiam los nrog saib na. Saib ua kev lom zem tias nyuj zoo li cas, tus zoo li cas kuj muaj na nyuj na. Ib txhia kuj loj, ib txhia kuj me, ib txhia kub kub ntseg, ib txhia kub kub too, saib nyob tus nyiam, ib txhia nyiam kub ntseg, ib txhia nyiam kub too ces nim no nws nyiam nyiam nyuj na. Tus no kuj nyo tsis tsawg rau hauv ntej na. No na, saib xwb tus nyuj no mas loj tiag tiag li. Loj ces tus no na, kuj ib dos thiab ib xib lawm, xib ntau na. Rov qab tso tus me rau nej saib na, tus no yog hom kub ntseg na. Tod yog hom kub too, tus no yog hom kub ntseg na. Es nej saib nyias zoo muaj nyias yam. Hom kub ntseg no mas yuav txawj thiab raug na. Hom kub too mas tseem tsis txawj heev los yeej nrau raug li na. Tus no ces ob hnub ces loj yam tus tod thiab, tshuav ob tug no nyob hauv lub vaj lub zaub nyuj no. Tus no ces loj kawg li thiab xyoo no na. Tso rau nej saib hais tias nyuj nim no tawg loj thiab nyuj tseem me, tawg zoo sib nraus, yog ib ob xyoos na, tawg zoo sib nraus na. Tso li no rau nej saib xwb na, tuaj nas xa nas yug tsiaj rau, yug ntses yug tsiaj, tu qaib tu npua rau puag tim nim no hav zoov xwb na, puag tim nrad nram na, nram no cov pas ntses na. Tso li no rau nej saib na. Ces tam no peb muaj peb yim na tuaj nyob ua ke yug tsiaj no no, yug tsiaj lauj, tu ntses lauj. Cov phooj ywg na, nim no txoj kev khwv nyiaj ces ua li cas los nim no tsis tau li lub siab xav li na, muaj kab mob dhau lawm xyoo no na. Xyoo 2021 yuav txog 2022 no ces muaj kab mob dhau lawm, ces tuaj nyob yug tsiaj, tu cov niag tsiaj no xwb na cov phooj ywg na.